Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nizottú lekédde, Eyaudi Dhaing hoódde, Eyaudi Dhaingor elakar maze bóle Yekiye hoódde ekkán cóor asé. Yekiye cóoror maze Mog bagir lói militari lói maramari óiye dé eçé. Militarir torfóttu 50 zon foijjonto militari asé dé uggúa seijjon, uggúa seijjon goríya. Íba 50 zon foijjonto militari asé, ítara zomini hámela gorédde, Mog bagir lói maramari goríbolla. Héçe de asé hoódde militari hókumotor plene, jet plene de asé bumbari goijjé. Bumbari goijjé dé Mog bagir uore héçe goltir sáñte de asé nizor militari uore maijjé ítara. Nizor militari Mog bagir uore maijjé dé budiri. Maijjé dé héçe 50 zon bekkún héçe kessú mori giyé goi, kessú gáli giyé goi. Ei zonne endilla goltir sáñte nizor militari uore bumbari gorí félaiye, ei militari hókumote. Toi hotá yián de asé, héçe militari hókumot bumbari goijjé dé héçe zan basaiyóre dár goijjé dé héçe ezzon de asé Mog bagir átot dóra foijjé. Mog bagir átot dóra foijjé dé hotá hín bekkún faiyé dé. Hotá buijjó né? Toi militari goltir sáñte taráre nizore nize de asé, nizor militari uore bumbari goijjé dé héçe, guñça seijjon 50 zon hín bekkún héçe kessú mori giyé, kessú bóle báñgi giyé, endilla. Buijjó né? Hóbor yián de militari to dái de, zonottu hóbor yián faiyé dé, hoódde. Mog bagir átot dóra foijjé dé, ítarattu hóbor yián goijjé dé. Buijjó né? Toi ín gom gorí añcé de hotá, ín militari ókkol, Bormar militari hoddúr lorai basé moto zona. Buijjó né? Ítara noiya hálotor ni piya hín de asé militari, tumor kin, mor kiyalor maze training nai. Etolla Raciar lói Cinar lói de muaida gorí, Miyamar lói de asé militari tuya, militari training ókkol tarár lói noiya noiya lodde dikké de no ni. Raciar militari zaiyóre Naypyidaw maze de asé Miyamar lói militari training der. Ar dáttu Cina ttu de asé drone ókkol ainné din, drone ítara salai no zane militari ókkole. Direct gore militari manúic uddú ainné de Cina ttu. Drone salaibolla hás gorí. Ere maze maze sakka ókkol boai diye. E drone e tutai ere tara remote loi ere tutai control gore. Ere control room ókkol bandi diye. Ere bekkún Cina ókkol. Ín salade, drone salade, ín Cina ttu ainné de. Toi Racia maze dóra goijjé dé din ami online, héçe Belarus hoódde ekkán dec asé. Ódde Racian bloc. E Belarusor sodor loi mi online loi ere, boi ere de asé, ítara muaida goijjé dé foto ere uçí aiccé, onora dekó. Belarus loi mi online loi ere muaida goijjé dé, ere de asé, zedukkún mani jinis lage, decóre somalibolla, decóre salaibolla. Belarus loi mi online loi de asé, muaida goijjé dé, ín bekkún Belaruse dibo hoiyé. Buijjó né? Toi dehá zadde, mi online or militari mi online or de asé, zin technology ni piya ókkol asé, ín de asé, noiya hálotor ni technology ín tara salai no zane. Ín ódde Cina ttu ódde Racia ttu modot lodde. Hatta manúic uddú ettu anedde dehá za. Cóuto adde Kepru endilla aró Cóutor hári maze zedún Rohingyar fara ókkol asé bóle. Bekkúnor maze Mog bagi ókkole zai zai ore de asé, Musolman ókkolore, Rohingya ókkolore matai matai dola gorí gorí Mog bagi ókkole kanun fas goijjé dé hín fúnai dedde. Mog bagi ókkole kanun fas goijjé dé hín Rohingya ókkolore fúnai dedde. Tokriban aijjó Mog bosí dóna asé, oi keno iye, Cóutor hári maze. Zedún Rohingya fara ókkol asé, héçe zai zai ere Mog bagi ókkol, dai dhoóñr zimmadar ókkol zai, ítara meeting gorí gorí fúnai dedde bóle, foila cúrur maze Mogor fuainde Rohingyar maiyafuain ókkol biya gorí faribó, Mogor kanunor maze saiya. Mogor fuainde Rohingyar maiyafuain ókkol biya gorí faribó. Ar Rohingyar fuainde yó Mogor maiyafuainde zodi razi ódde óile, Rohingyar morotfuainde yó Mogor maiyafuain biya gorí faribó. En hoiyóre kanun ókkol fúnai dedde. Baade aró hoiyé dé hondilla, Mog bagir maze foittó gór gór ezzon ezzon morotfuain diya foribó. Zodi fuain di no farodde óile thiañ diya foribó. Fuain di no farodde óile thiañ diya foribó. Toi iín Mog bagi ókkole Cóutor hárir maze ek ibá meeting gorí gorí ore Rohingya ókkolore hoódde yián zana giyé. Yián information decór bútottu ebe hotún age diyé diya. Toi fura Rohingya koume buzí faro, Mog bagi ókkolor kanun hondilla, muúmikká age hondilla óibo de hoódde zinis yián. Onora Rohingya ókkole bába sinta goró goi. Allah háir gorouk. Maungdaw, Kraing, Butidong or maze lungcúi ókkol barái diyé Mog bagi ókkole. Lungcúi ókkol barái diyé de éçe ítarar fúañti, Mog bagi ítarar fúañti. Séime hoódde Mog bagi maze hoódde maiyafuain loi dé. E maiyafuain ín ó cámil asé buli ere zana giyé en hoódde. Mog bagir bana morotfuain no, maiyafuain zin hamot loiye, ítarare yó lungcúiye hefazot goríyar fúañti, ítarattú yó duty adai gora foribó, maiyafuaindottú yó. Ítara yó ítarar fúañti cámil goijjé lungcúiyer maze en hoódde. Nicottú aró hoódde hondilla Naranjara midiyattú leikké dé mozin. Zana zadde Bútidong maze, yokko ókkolor maze, Bútidong cóorór yokko ókkolor maze, soledde Ogostor giyói de 21 tarík uddúl noti Lungcúñi ókkol barái diyé. Héndilla Mongdó maze yó barái diyé bóliyóre Mog bagi ULA hoódde íbar zimmadar uggúaye hoiyé hoódde. Te nicottú aró lamba leikké, e Lungcúñi íba de asé raitta yó dinoto. Keénlla goríbo de? Dinoto, more kiyólla manúic bodoli dibo deri, diuti bodoli dibo deri. Maiyafuain morotfuain, Mog bagir maiyafuain morotfuain. Dinoto raitoto íba de asé ítara keéng goríbo, keénlla goríbo. Ze tará gúrat táibo. Decór cánti lla, pablikor cánti lla, hoódde. Te nicottú aró lamba leikké, eçé hoódde hondilla, hoódde iín mani zana zadde Mog bagir maze ziín maiyafuain ókkol loiyé, maiyafuain ókkolor yó de asé ítara zimmadari maiyafuain diyó, ítara de asé adai gorá bad yián dehá zar, en hoódde. Mog bagir maze loiyé dé maiyafuain iín diyó, ítara ziyánolla loiyé zimmadari yián adai gorédde, mili zuliyóre tará yián dehá zar, en hoódde. Te eçé ekkán sual óiye dé, maiyafuain ziín Mog bagir loiyé, Ruáingar maiyafuain de loiyé. Aró 400 ne hodún maiyafuain loiyé dé yián hóbor maze uçí aiccé yar age. Óite fare yáttun aró beci loiyé. Te aró loibaró asé, nam diyé dé asé. Tóile eçé fúañti maiyafuain morotfuain mili zuliyóre diuti adai gorá foredde. Ibá óiye dé Mog bagir kanun. Buzón né? Tóile Ruáingar maiyafuain ó cámil asé dé yián ebbe kiliyar. Buzón né? Toi onora yó zará Arkanor guccí asé, onora Arkanor maze hóbor só. Dehá zadde, buzá zadde, hóbor mozin, Mog bagi ókkole ziín kanun banaiyé, ar muúmikká banaibó. Ítarar fúañti, Mog bagi ókkolor fúañti ziín Ruáingar fuain ókkol loiyé, maiyafuain morotfuain, iín ó tarár dóilla ódde de borabor goríyóre diuti ókkol adai gorá foribó. Zar ziyán zimmadari de, héndilla adai gorá foribó de, héndilla kanun Moge gorédde dehá zar. Buzón né? Maiyafuain hoódde eçé Ruáingar maiyafuain hámaká asé. Toi onora zará Arkanor guccí asé, onora hóbor só. Western News hoódde midiyattú lekédde, góm ziyór maze hoódde, sañda de Goa cóoror maze militari hókumote háwai hámela gorónor zoriya ekzon decóitta manúic moijjé, aró 22 zone duk faiyé, en hoiyóre Mog bagiye elannama nelaiyóre hóbor bair goijjé en hoi leikké. Nicottú lekédde Western News Media, Ogostor 22 tarík, aijja tarík eriya 2026. Yá nicottú lekédde Arkanor Tanduwe hoódde sañda cóor ódde Goa cóoror maze militari hókumote goto hailla Ogostor 21 taríkor din háwai jáñs loiyóre zobordos bombari goijjé dé héçe ekzon pablik mara giyé, 22 zone duk faiyé hoiyóre Mog bagi e partir iye goto aijja de asé elannama nelaiyóre hoiyé en hoór. Yá nicottú lekédde sañda cóor ódde Ngapli hoódde cóor. Sañda ódde Ngapli cóoror maze asé dé Kalaya 55 nomboror gáñthi adde Kamaya 566 nomboror Teying agor furan eriya. Iín adde ar pablik ókkol táke dé héndilla, laçáit dóre dági, dáiyore de asé, rifuji boni decór bútore, héndilla asóm ókkol híinor hate asé. Iín sai saiyore de asé, militari hókumote target rakíyore, aijja goto haillari Ogostor 21 taríkor din adde, Ogostor 21 taríkor din goto hailla beinna 1 bazi 57 minitor maze ekbar, duijja 3 bazi 18 minitor maze aró ekbar jet plane ancto wan, aró diyan fighter plane, e bekkúne 10cán plane loiyóre 100 foijjonto bom maijjé hoór. 10cán plane loi 100 foijjonto bom maijjé hoór. Toi ziín bom maijjé iínor zoriya Ngapuli hoódde Ngapuli cóoror ziín laçáit dóre manúic ókkol de asé dáiyore decór bútore rifuji óiye, héndilla Asam adde, Asamor maze foriyóre uggúa manúic moijjé, 13 zone duk faiyé Ngapulir maze. Buijjó né? 13 zone duk faiyé Ngapulit, baade Goa cóoror maze Yongchong hoódde ekkán fara, yíanor maze ódde goto hailla 21 taríkor din beinna 5 baze de tunor maze de asé jet plane loiyóre héçe bombari goijjé, héçe bombari goijjé en hoi Mog bagir torfóttu hóbor nele yían hoór. Toi héçe bombari goijjé dile foóila mottó bóle beinna 5 bazi 1 minitor maze ekbar maijjé, Yongchong fara hoódde híyanor maze, baade maijjé de héçe Tharenchong hoódde, Tharenchong maze de asé bom maijjé, foijjé. Tharenchong maze 500 pon wala bom maijjé bóle. Te attacking or maze 500 pound wala bom maijje de ére, attacking yíanor maze de asé, ó refugee ókkol lare dole dháiyore héçe gáñthi de, asro loi diba, iskulor maze, attacking iskulor maze, héçe de asé, háñt zone duk faiyé, en hoó. Elane attacking iskul yían saf gorí báñgi suri giyé goi, en hoó. Háñt zon maincé duk faiyé. Refugee ókkol iskulor maze zaiyóre asro loi diriba. Larair dore táki gel bidin eriye. Háñt zone duk faiyé eriye, en hoó. Te dusara motto maijje de bóle, beinna 5 baziyóre 5 minitor maze óde óde yían cong óde fara yían. Buijjó né? Dammara Kita hoó de ekkán Ponji kiyong, hoóror kiyong eriya. Yíanor maze bom maijje de eriye, héçe ekzon moijje. Fiya kiyong hoó de yían de asé, yían loi de aró ade asé tinnán gór báñgi suri giyé goi bóle. En mara maijje engot. Toi endilla de asé, ére nuksan óiye de ére kissú mecin wagaira, mani tel fera de uwa, tel fera de endilla uggwá mecin bóle, ar saikka ekkán, ar de asé endilla gari ekkán báñgi suri giyé goi bóle zana giyé en hoó. Toi yían zodi lege de Mog bagiye party torfóttu hóbor no laiye de, yíanor zoriya zana zadde, Ogostor 21 tarikor din Tandu de Guwa cóoror maze zin mamela óiye yíanor maze hamala goijje diriba. Héçe pablik manúic ekzon mori giyé goi, 22 zone duk faiyé bóliyóre endilla lekké. Toi decóitta ókkol zeçé táke, endilla endilla zagar maze militari ókkole de asé target raikké bom mare de, en hoó de uwa. Toi yíanor zoriya pablik ókkol de asé beca beci duk far iín. Ar ebbar foila maijje de, bade ya ar ebbar mare de, buijjó né, militari ókkol. Te pablik ókkol beci doror maze, dukkor maze, bafilla, pablik ókkol bóle beci hótara, en hoó de riba. Tarare huciyar táibolla Mog bagiye hoó de uwa. Jazakumullah khair, assalamu alaikum.